Byenveni nou bilten an Kreol pour sa Dimans 4 Mars. Nou konmans avek bann gran tit. Drayver taksi pe demande ki lotorite konsernen i reentrodwir sistenm kota, koumsa i a limit lakantite taksi dan pei, e osi demande pour ki i annan en tarif nasyonal. Sa loder ki abitye annan dan zanmirant Cascade in vin pli for ozordi, e zabitan sa distrik pe dir ki in plis ki ler ki lotorite i rezoud sa problenm enn fwa pour tou. Lakour pli o Lezip in ozordi dismiss tou bann defi legal konsernan demars pour ki de zil dan Lanmer Rouz i al pour Larabi Saoudit. Nouvel an detay aprezan. Ankor dan 14 zour, Komite bann drayver taksi pou zwenn avek Minis pour Labita, Lenfrastriktir avek Transpor lo Later, Charles Bastienne, pour diskit lo zot bann demann. Sa i swiv petisyon ki anviron 160 drayver taksi ti sinyen e anvoy kot Prezidan Danny Faure pour adres zot bann bezwen e konsern. Apre ki Prezidan Faure ti resevwar petisyon ki bann drayver taksi ti'n sinyen, lasosyasyon bann drayver taksi ti reisi fer en pti rankont avek Minis pour Labita, Lenfrastriktir avek Transpor lo Later, Charles Bastienne, e Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin, Maurice Loustau-Lalanne, kot la zot ti diskit lo plizyer demann bann drayver taksi. Apre rankont, Minis Bastienne avek bann drayver taksi ti tonm dakor pour zwenn dan 14 zour pour permet bann drayver taksi form en komite ki ava met zot bann diferan problenm devan. Tyermenn lasosyasyon drayver taksi, Msye Jamie Bond, in fer sorti ki la ki sa petisyon in sinyen, i swete ki gouvernman i donn en larepons pozitiv bann drayver taksi. Pandan en bon pe lannen, nou pe vwar pour dir taksi pe kontinyelman ogmante dan pei e nou pa vwar sifizaman travay pour sa bann drayver. E nou'n lans lapel plizyer fwa avek gouvernman pour enplimant kota, setadir annan serten limitasyon lo kontinyen issue new license operators avek bann endividi ki pe vin donn en license. Amwen ki i annan konsiltasyon avek lasosyasyon e nou konstat demann lo marse osi. La, apre ki sa komite pou'n set up, ki mwan mon pou lo sa komite, byensir, pour nou ansanm kapab adres sa bann issue e tonm dakor, e apre pour anvoy devan pli o laba pour zot kapab pran en desizyon lo la pour fer ki nou, a lafen di zour, ki taksi operater ava pe operate avek en rate legal. Detrwa lannen pase, mitan ti ganny enstale dan taksi. La ler en dimoun i antre dan en taksi, drayver i met son mitan an mars ki konmans avek en pri 50 roupi. Apre, i depan ki distans sa dimoun pe ale, i pey sa lakantite ki'n arive. Mon krwar mitan i enportan, akoz dan Lerop i annan mitan. Ou pa kapab takin zis en dimoun, dir mwan pran otan, pran otan. Parey ou, swa en touris, i vin anbark dan en loto. Ou met ou mitan normal, ou konnen ou a tel landrwa i a otan. Kan ou dir en drayver taksi, defwa i abize. I pran ou ki menm pri li i anvi. Pour pri ki mon pran en taksi, parfwa mon kapab pey en tiket avyon al Praslin. So, alors, i en pe o. Mon pa konnen si i annan pour fer avek pri karbiran ouswa lasosyasyon taksi, be selman i vreman o. Bann drayver taksi i annan bokou pour dir lo sa size mitan, e size tarif i enn parmi. Fuel, kou lavi, transpor, spares, name it, ki asosye avek pour operate en taksi, in konsiderableman ogmante. Alor nou santi pour dir nou pa pou kapab servi sa bann meter baze lo sa tarif ki nou'n fer pandan bann letan, i annan serten tarif ki nou'n table. E sa tarif li menm li, nou pa pe ganny problenm avek kliyan lokal, menm lotel, personn, tou dimoun i aksepte, i reste pour gouvernman aprouv sa pour fer li vin legal. E si sa i ganny aprouve, i ganny met lo konter, tou taksi operater pou servi konter. Bann drayver taksi in osi zwenn avek Linyon Travayer Sesel pour ganny sipor adisyonnel. Prezidan Linyon Travayer Sesel, Msye Alain St Ange, ti fer sorti ki i satisfe avek larepons ki Minis in donnen apre bann diskisyon. Sa ki mon kapab dir, konman reprezantan lasosyasyon taksi e bann taksimenn, konman linyon, ki ozordi nou satisfe pour sa premye meeting. Nou tre satisfe pour war Minis Bastienne ki'n chair avek Minis Lalanne, avek zot de PS. Zot in reseptif a bann lide, zot in reseptif a bann demann, e bokou bann demann lasosyasyon taksi, nou war zot pe roul an ron pandan en bann lannen avek. Se en win-win pour pei, en win-win pour bann dimoun, e en win-win pour taksi, ler nou travay dan linite. Ankor dan en mwan, Minis Bastienne pou zwenn avek Lasosyasyon Drayver Taksi ansanm avek Linyon Travayer pou donn rezilta bann diskisyon ki zot in fer. Serten zabitan distrik Cascade pe dir ki loder sorti dan zanmirant Providence in vin pli for. Ozordi, sa loder ti sitan for ki dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, ki osi manm elekte pour distrik Cascade, Charles Tricot-Marmont, ti al dan sa landrwa pour vwar pour li menm ki pe arive. Se bann delo sorti kot landrwa ki zet salte Providence ki'n fer en lanmar kote ki pe anvoy sa loder entans. En delo nwar ki ou pa pe vwar kote i sorti e pe koul dan en pli gran basen delo ki get parey en lanmar akote, e i annan en loder sitan for ki ou bezwen met en mask. Sa delo i sorti lo landfill, landrwa kot i zet salte Providence. Si ou pas lo highway, ou pou santi sa loder entans ler ou ariv vizavi fasilite ki sipoze tret sa bann delo ki sorti lo landfill. Serten zabitan Cascade in dekrir sa loder konman enn ki enpitwayab. Be sa loder i terib, espesyalman si i vin bomaten, pandan ou pe have ou lunch oubyen ou breakfast, pa demann ou manze. Akoz demann ou, ou a krwar zis degobiye. I terib, terib, terib. Me zis kantite letan i fer ki ou pe santi li la konmsi? Me la nou pa kapab dir, i annan plis ki en de mwan koumsa depi sa loder in retournen. Non, but sa problenm i la depi donkey years. Donkey years sa problenm i la. Me selman la ozordi konmsi i deplorab. Wi. I annan zour i terib, i annan zour kapab kontrole, konmsi ou pa tro fatig, ou depan divan kot i pe anmenn sa loder, wi, me selman i terib. An se moman, sa fasilite ki sipoze tret sa bann delo ki sorti lo landfill pa pe marse. Se Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima ki pe zer sa fasilite. Sa minister in dir SBC ki zot pou al rod plis lenformasyon lo lakoz sa lensidan avan donn en interview. Lo son kote, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, ki osi manm elekte pour distrik Cascade, Charles De Commarmond, in dir ki sa sitiasyon i devret ganny rektifye o pli vit posib akoz i pe afekte bann zabitan Cascade. E sa i pa paret mwan fek arive a. I paret mwan lontan pe arive, e se sa loder ki nou, nou pe santi toulezour Cascade, e nou, sak fwa nou santi, nou blanm Star. E Star i pa la pour ganny blanmen, akoz mon pa krwar Star i responsab pour sa. I bezwen annan lezot lazans osi, LWMA, Minister Lanvironnman, ki an ze osi. So, i enportan ki zot vini pour kapab eksplik sa e rod solisyon pour sa problenm. Akoz nou Cascade, nou pa kapab kontinyen sibir sa loder, it's too much. E la ozordi en Dimans, konmsi ou kapab mazinen ou, ou menm ou pa'n kapab tenir la, zis across the road, i annan en vilaz e en kominote ki reste, i terib. Sa landfill 2, i ganny design dan en fason pour li kolekte, li treat, ponpe sa dan lanvironnman e anvoy dan treatment plant. Sa i mars dan sa fason. Sa landfill li, i annan en impermeable membrane anba. OK? En geomembrane nou apel sa, ki anpes sa delo ki ganny prodwi letan nou pe kraz salte, i anpes sa delo al dan lanvironnman. E apre sa, i sipoze ganny ponpe, pas atraver bann channel ki ganny design dan fon fon, e i transfer dan sa pre-treatment plant, sa tank ki nou trouve laba. Vi ki sa loder i tre annwiyan, swe bann zabitan Cascade i ki sa problenm loder i ganny rezoud o pli vit posib. Vandredi, avoka Clifford Andre ti donn son reaksyon swivan zizman ki Sef Ziz Mathilda Twomey ti fer o size en zafer later. I admet ki in annan serten lerer e avoka Andre ti fer resorti ki i ti ekspekte ki pa ti pou ganny en zizman ki zis. Dan en entervyou dan son biro, Msye Andre ti donn enn bann rezon akoz i pa ti pou ganny en zizman zis oubyen fair trial an Angle. Mon dir sa akoz mwan, mon'n file de konplent kot CAA kont Madanm Mathilda Twomey. Msye Andre ti apre eklersi en pe bann pwen ki dir i pa byen dan sa zizman, e anmenmtan ki i pe dir ki i annan levidans ki Sef Ziz pa'n aksepte. Par egzanp, i annan sa 300 000 roupi ki zizman i dir in pran pour li e i devret remet kot lakour. Mwan, mon krwar mon pa devret pey sa 300 000, mwan. OK? Akoz 300 000 ti ganny negosye ant sa dimoun ki ti anmenn sa kot mwan avek aster, avek vander. Pa ti ganny negosye ek mwan sa. OK? So, 300 000 pa pour mwan. E se sa, mon ti dir sa dan levidans ankour. Ti osi annan dout dan sa zizman kote sa 1.6 milyon dan sa 1.9 milyon ki ti peye pour sa later in ale. Msye Andre i dir ki sa madanm ki ti annan de tyer lo sa propriyete ti donn pouvwar oubyen power of attorney en lot madanm pour resevwar e siny transfer, e se sa madanm ki'n resevwar sa 1.6 milyon. E sanmenm sa, sa dokiman, sanmenm sa, sa dokiman ki Sef Ziz in anpes prodwir ki mon pe dir. Power of attorney se ti pour pey avek li, apre li i a donnen. OK? I pa'n donn son de tyer, eski Clifford Andre i responsab? Clifford Andre pa kapab responsab. Ki mannyer i kapab hold mwan responsible? Lo sa pwen trwa kopropriyeter olye de lo sa later, Msye Andre ti dir ki letan zot ti fer zot resers ti annan de, me i aksepte ki in annan fot ki'n arive. Mon pa dir pour dir pa'n fer fot. Let us attribute it to a fault. Pour kontinyen promouvwar bann prodwi lokal, Minister pour Lapes ek Lagrikiltir in organiz en lafwar agrikol, e sa ti fer kot Hall Roche Caiman NSC. I premye lafwar agrikol ki Minister responsab pour agrikiltir i organize pour sa lannen. Sa lafwar agrikol i en fason pour bann artizan kapab vann zot bann prodwi. Vi ki dezyenm pli gran difikilte ki sekter agrikiltir i fer fas avek, se lavant bann prodwi. Sekreter prensipal pour Departman Agrikiltir, Msye Antoine Moustache, i dir ki lobzektif sa lafwar se pour anmenn bann dimoun ki prodwi pli pre avek bann konsomater. Sak dimoun i devret swazir sa loportinite pour fer konnen pour dir i egziste, fer konnen kot i ete, e fer konpran ki kalite prodwi i annan. Nou le ki i enterakte avek son kliyan e les li konpran kote i kapab ganny son prodwi, ot ki sa bann zour ki i pa la. E mon krwar sa i esansyel, e se sa enn nou pli gran preokipasyon, e nou lobzektif se zisteman sa, se pour anmenn dimoun ki prodwi avek bann ki konsonmen. Parmi bann prodwi ki ti an vant, ti annan diferan varyete plant, fri ek legim. Ti osi annan bann lezot prodwi lokal, tel ki juice, ladob ek chips. Enn parmi bann keksoz ki ti pe atrakte bokou manrmay, sete bann diferan zannimo ki ti an vant. Ti annan anviron 52 stall ki ti pe partisip dan sa lafwar. Wi, ou met li lo la, nenport ki boutey antre lo la, sa laponp, e ou met ou kemikal pour filtre ladan. Efikas, en, dimoun i byen apresye. Pa touse ni plim, whitefly, bann zensek. Deza partisip dan lafwar laba kot Codeva, ki nou ti ganny en very good turn up dimoun, e dimoun ti vreman apresye bann prodwi ki nou annan, ki i benefisye lezot dimoun, akoz sak lakour i en zarden, nou moto, nou pti biznes nou. Msye Moustache i osi dir ki pandan sa lannen zot pou organiz sa lafwar ankor. Dezyenm edisyon i pou dan National Show, show nasyonal, ki fer le 29, le 30 Zen e le 1er Zwilye. Setadir tou dimoun ki ta swete partisipe, i anrezistre avek show nasyonal. An Oktob, otour semenn manze, nou pou organiz en lot levennman, nou pou fer li, mon krwar nou a fer li isi ankor. E apre, trwazyenm, i ava an Desanm, boner an Desanm, kot nou a donn dimoun en lot loportinite pour fer en lavant lo en gran lesel, parey nou vwar ozordi. En group solda SPDF in partisip dan en legzersis militer ansanm avek solda Endyen pour ed zot kapab pli byen fer fas avek en sitiasyon otaz. Sa i fer uityenm legzersis militer ki le de kote i fer ansanm, e sa formasyon i fer tou le 2 zan. Sa legzersis, apele legzersis Lanmitye, ti fer Cap Ternay. Apre en semenn kot zot in aprann e sanz leksperyans lo en baz teori dan laklas, yer Sanmdi ti zour pour sa 49 solda Seselwa e 45 Endyen met an pratik sa ki zot in aprann. Senaryo pour sa legzersis pratik sete pour liber en group dimoun ki bann kriminel ti'n pran otaz. Swivan sirveyans lo later, lo lanmer e osi lezer, ti dekouver ki sa bann dimoun pe ganny garde dan bann lakaz Cap Ternay, e se la ki bann solda ti lans zot loperasyon resers ek sovtaz lo teren. Pour sa legzersis pratik, bann solda in servi bann blank bullets, ki bann aminisyon ki servi pour bann tel legzersis, kot fizi i zis fer tapaz e napa bal ki sorti. Sa bann formasyon avek Lenn ti konmanse an 2001 e sa i uityenm ki le de kote i partisip ansanm ladan. Sa bann legzersis i fer tou le 2 zan. Sa bann size ki nou'n touse, se bann size kontanporen ki annan pour fer avek bann aktivite ilegal ki pran plas dan diferan pei e osi dan rezyon Sesel partou. E nou travay, nou annan diferan partner ki nou travay avek, diferan lafors etranze. E i enportan ki nou konnen ki mannyer zot operate e nou kapab travay ansanm si zanmen nou travay avek zot konzwentman dan bann loperasyon koumsa. E osi en gran leksperyans pour nou bann troup Seselwa ki petet i ganny en pe leksperyans avek bann ki'n ekspoze avek petet bann vre ka ki'n arive, ki zot kapab zot partaz zot leksperyans avek nou. Pour Lyetnan Sandy Monchery, ki annan 14 an dan SPDF, sa i fer trwazyenm fwa ki partisip dan sa legzersis konman responsab bann platoun. I dir ki sak sa bann formasyon i annan son benefis. Parey la avek mwan, mon annan en group recruits ki fek antre dan larme, kot nou pe antrennen, zot in ganny sans, zot as recruit pour sa premye fwa pandan sa lannen, an konzwent avek en lafors etranze, kot i en pe difisil. So, zot in donn zot maksimonm, kanmenm zot dan setyenm semenn zot training, zot in montre en devosyon e determinasyon, kot si zot kontinyen, zot pou ariv en pti pe plis. Pour Mazor Samor Pal, ki sorti dan lafors Endyen, in dir ki avek bann sitiasyon piratri e osi trafik drog ki arive dan lanmer Sesel, sa legzersis i en bon leksperyans pour bann solda SPDF. Me ki mannyer i vwar bann solda Seselwa? Are they quick learners? Yes, they are very good force. Right. Alafen sa legzersis, tou le de kote in dir ki sa legzersis in byen deroule, e yer apremidi, kot seremoni klotir, ti annan lesanz kado e zot ti osi donn randevou pour ankor dan 2 zan. Depi konmansman sa lannen, sa i dezyenm legzersis ki Lafors Defans Sesel i fer avek en lot pei. De semenn pase, bann solda SPDF ti partisip dan enn apele Cutlass Express avek lafors bann pei Les Lafrik, Lanmerik e bann lezot pei. An Avril, en group solda i ekspekte kit pei pour al partisip dan legzersis La Réunion. I fer trwazyenm fwa ki en etidyan Liniversite Sesel ki pe etidye lasyans lanvironnman i resevwar pri anba fon Colin Morel. Sa lannen, se etidyan premye lannen Rachel Barbe ki'n ganny sa pri. Sa lannen, i fer trwazyenm fwa ki lorganizasyon non-gouvernmantal Sustainability for Seychelles i prezant pri Colin Morel Environmental Science Achievement Award avek en etidyan Liniversite Sesel. Se Rachel Barbe ki'n ranport sa pri. Reprezantan komite Fon Colin Morel, Msye Nigel Pillay, ansanm avek Direkter Zeneral HSAVI, Msye Lambert Woodcock, ki ti prezant Rachel avek son pri. Rachel i en etidyan premye lannen ki pe etidye a mitan e i dir ki i pa ti pe ekspekte pour ganny sa pri. Mon santi mwan, mon konman still en pti pe dan sok, me selman mon santi mwan, mon happy akoz mon toultan en dimoun ki kontan lanvironnman, ki kontan lanatir, e toultan pe rod fason ki mannyer mwan mon kapab ede pour protez lanvironnman nou pei, e ki mannyer pour sansibiliz lezot lo valer nou lanvironnman avek bi pour nou kapab kontinyen protez nou bann resours natirel. E ozordi montre ki ler nou fer zefor, malgre ptipti, malgre i pran letan, me selman nou bann zefor i peye alafen. Responsab relasyon piblik kot lakonpannyen HSAVI, Marie-Paule Lesperance, i dir ki Rachel i merit sa pri vi ki i en zenn fiy ki kontan lanvironnman. E letan S4S ti apros nou pour demande pour zwenn ansanm dan sa proze, nou'n vwar li konman en bon loportinite pour pa selman fer nou devwar osi konman social responsibility, me pour kontribye, pour asiste en zenn, e mon santi ki sa lannen zot in fer en bon swa. Rachel i en fiy ki tre aktiv li menm dan bann aktivite lanvironnman, e mon santi ki sa award ki'n gannyen i pou pous li pli devan dan son letid pour ki i ava byensir fer pli byen. Rachel, ki osi en paran, i dir ki sa pri i vedir bokou pour li. Well, i vedir plis determinasyon, akoz parey in ganny dir, mon en paran, mon annan de zanfan, mon annan bokou proze personnel, anmenmtan mon pe travay, so mon pe fer sa BSc part-time, i pa fasil, me selman sa i vin en pti pe plis lankourazman pour mon persevere e kontinyen bouz devan. Lekonomi ble i anmenn bokou benefis pour bann pti leta zil parey Sesel, pa zis pour gouvernman, me pour tou dimoun ki annan en lentere pour sezi loportinite ki lanmer i kapab ofer. La ki annan plis finansman pour devlop lekonomi ble, Vis Prezidan Vincent Meriton pe ankouraz dimoun pour al dan sa sekter pour lanplwa, konmans bann pti biznes pour ede avek konservasyon, pour loportinite letid, parmi plizyer lezot. Vis Prezidan Meriton in dir ki lekonomi ble i baz lekonomi pour fitir. Ti an 2012 ki bann pti leta zil ti sezi loportinite pour fer zot pwen e montre ki lespas lanmer toultour bann zil ti annan potansyel pour ogmant krwasans ekonomik, kree plis lanplwa e ogmant standar lavi bann kominote. Zot ti inisye konsep lekonomi ble, sa ti kot Konferans Nasyon Ini lo devlopman soutenab ki ti fer Brezil. Sesel ti pran pozisyon avangard e ozordi latansyon lemonn i lo Sesel konman sa pei model lekonomi ble. Blue economy se reelman devlopman nou losean dan en fason soutenab e fason konplet. Akoz nou ti toultan dan blue economy, si ou le. Akoz Sesel in toultan depan lo lanmer, ki li lo lapes, ki li lo transformasyon pwason, konservri, ki li dan transpor, ki li bann zafer maritim, touris, anfen, kan ou gete touris aktyelman, i reelman en parti enportan blue economy, akoz nou touris i tourn ver lanmer. Lekonomi ble i osi diversifye baz lekonomi, ogmant reveni gouvernman e asir sekirite alimanter. Pran legzanp leksplorasyon petrol. Dapre lazans ki responsab pour zer leksplorasyon petrol dan delo Sesel, Petroseychelles, larzan ki Sesel pou gannyen si petrol i ganny dekouver a servi pour pey son det. I annan lezot resours ki pli familye, depi ton ki en lespes migratwar, an pasan par lezot kalite pwason tel ki bourzwa, ki en pwason fon, makro, ki en pwason alaflot, ziska banbara, krab ziraf ek gomon. Pour kapab servi sa bann resours, Sesel i bezwen envestiser, ki swa etranze ou lokal. I bezwen annan mendev kalifye e en lanvironnman fer biznes ki koresponn avek egzizans bann envestiser. Indian Ocean Tuna, IOT, i pli gran envestiser dan lekonomi ble Sesel. Gouvernman i annan 40% par dan sa lakonpannyen ki spesyaliz dan prodwi valer azoute ki fer avek ton e ki an gran demann sirtou Lerop. Enn bann priyorite lakonpannyen IOT se pour anploy plis Seselwa. Because at one point, IOT was one of the best paid companies. And sa bann keksoz ki ti atrak mwan, mwan menm konman en zenn, me selman pour le moman, mon tande pour dir lezot lakonpannyen pe pey plis, menm gouvernman. So we need to do a full benchmarking e osi persepsyon bann zenes vizavi IOT. Linyon Eropeen i en lot envestiser. Son bann bato i lapes ton ki apre zot fourni avek lizin IOT. License ki zot peye i osi en sours reveni pour gouvernman. I annan lezot aktivite ki atase avek lapes ton, par egzanp, pour repar bann lasenn ou menm pour servi bycatch, sa i bann pwason ki pri dan lasenn e ki pa kapab servi konman prodwi lapes endistriyel. Makro i en bycatch ki lakonpannyen Amirant Fisheries ki baze Providence i servi pour fer prodwi valer azoute, en lide ki vreman inovativ. Annan en kantite makro i ganny lenn Sesel, me pa ganny servi, i dir i griye, me nou kapab anmas li, azout valer ek li, met dan en poban, i last ou 3 an. E mon krwar se en keksoz kekfwa ki mon krwar Seselwa i a kontan manze, me osi touris ki vin Sesel pli ale, mon krwar touris vin Sesel i anvi ganny eksperyans Sesel. E mon krwar avek bann prodwi ki nou, nou pe fer, menm dorad nou kapab fer pate dorad, pate kingfish. Aquaculture i en lot domenn lekonomi ble, en domenn ki pa nouvo Sesel. Nouvo proze akwakiltir i ekspekte komanse byento. Fasilite pour elev bann pti pwason avan ki zot ganny mete dan bann fish farm i sitye Providence. Bann fish farm pour Praslin, pros avek Curieuse, Beau Vallon, Port Glaud e Grand Anse Mahé. Pou annan kat kalite pwason, vyey masata, karp, panp ek bourzwa. Kote ki bann mwayen avek pti antrepriz i antre dan lekonomi ble? Apre tou, se bann mwayen avek pti antrepriz ki gard lekonomi pei vivan e vibran. Tar mwan pase, Sesel avek Labank Mondyal ti organiz en konferans pour plis ki en dizenn pei Lafrik pour diskit mwayen finansman pour lekonomi ble. Pandan sa konferans, Vis Prezidan Vincent Meriton ti anonse ki Sesel avek Labank Mondyal pou finaliz lagreman Blue Bonds pour en sonm 15 milyon dolar. Blue Bonds i larzan ki Labank Mondyal i donn son garanti lo la e servi spesifikman pour devlopman lekonomi ble. Pe dir 15 milyon dolar, ladan i annan 3 milyon dolar pou ganny servi konman bann don, bann grant, e 12 milyon dolar pou ganny servi atraver DBS pour bann loans. Nou, nou bezwen servi sa larzan dapre bann reglemantasyon spesifik ki pou'n mete pour kapab ed sa bann dimoun, bann pti biznes, oubyen mwayen biznes, oubyen gro biznes, pour kapab zot osi zwe en rol dan valer azoute ki nou pe dir. Pa neseserman lapes plis, me annan bann lapes de kalite, smart, ki pou soutenab. bokou dimoun ki pou enterese dan lapes pa pou kapab vin lo sa nivo. Zot pou napa kapasite, zot pou napa petet led neseser, oubyen zot menm zot pa pou enterese. So ki arive ek sa bann kalite dimoun ki enterese dan lekonomi ble, me selman pa kapab ariv lo sa nivo? Nou bezwen ed zot ariv lo sa nivo. Nou bezwen ranforsi kapasite nou minister, SFA, labank e lezot lorganizasyon ki annan pour fer avek lapes. Nou bezwen travay an etrwat kolaborasyon avek FBOA e lezot peser pour asire ki zot apresye sa ki nou pe fer e ki nou apresye zot konsern e zot defi ki zot pe met devan e rod en fason ki toulede pou sorti ganyan ganyan. Plizyer resours lanmer i trouve pa lwen avek lakot, parey sa kannot ki antre avek bouyon lazournen, pwason ki atrap dan kazye. Lapes tradisyonnel i reste en konponan enportan lekonomi ble Sesel. Lo La Digue, Praslin avek Mahé, i annan plizyer kominote peser ki zot travay i en sours reveni pour zot fanmir e en sours pwason pour manm zot kominote. Bokou parmi zot i swete ki fasilite ki zot annan i amelyore e ki gouvernman i ed zot pour zot travay vin pli fasil. Ou ganny problenm letan pour pous kannot isi, get sa, si ou remarke. Si ou napa sa bwe ki la, ou pa pe pouse kannot. Ola ou annan ler konman ou fini aste, i pete. Ki ou pe sizere ou kekfwa ki lotorite i fer? Lotorite i bon vin fer en kraz sa, fer en pti lapas pour bann peser, pour nou antre la byen normal. Sa en difikilte nou gannyen toulezour. Proteksyon lekosistenm lanmer ek bann lakot i labaz lekonomi ble. Si labita i ganny afekte, bann resours i kapab diminyen ou menm disparet. I annan bokou, bokou lenstitisyon oubyen bann group lokal e enternasyonal ki annan lentere pour finans bann proze ki protez lekosistenm lanmer Sesel kont aktivite ilegal, polisyon, sanzman klima e sireksplwatasyon bann resours. Resaman, bann medya in raport lo gran vedet Leonardo DiCaprio, ki'n fer lesanz pour det Sesel pour plizyer milyon dolar, pour ki an retour Sesel i protez lekosistenm ek lanvironnman bann zil Aldabra avek Amerant. Aldabra i en park maren nasyonal e Amerant in ganny dekrir konman en landrwa bote natirel ekstraordiner. I annan bokou, bokou lenstitisyon oubyen bann group lokal e enternasyonal ki donn formasyon ou scholarships pour ki mendev Seselwa i vin konpetan e pli inovativ dan domenn lekonomi ble. Mon fondasyon, dan sa sans, pour fer kantite travay, pour network avek bann lezot lorganizasyon e lezot pei, zot osi, ki annan en lentere komen dan devlopman lekonomi ble, kot nou kapab ganny serten finansman avek zot ki fasilit empowerment lazenes, tel ki par egzanp scholarship. Answit, nou kapab ganny finansman pour finans serten proze pour bann zenn, zot menm kapab konmans serten pti biznes, lantreprenarya dan lekonomi ble. Lekonomi ble i en stratezi ekonomik e sosyal a lon term ki mazorite sekter piblik, sekter prive ou bann lorganizasyon non gouvernmantal i annan en lyen avek. Dan nouvo model lapes, i pa zis gouvernman, i gouvernman, sekter prive. Konmsi i annan en partenarya ki nou bezwen annan, i enportan. En partenarya lo nivo lokal ek kominote, kot ou sansibiliz dimoun lo kisa ki ou pe fer ki nouvo, ki zot pa ti abitye avek. En partenarya avek sekter prive, dizon pran FBOA, me pa zis FBOA, me osi lezot dimoun ki annan en biznes dan lapes ki lye avek lapes. I annan en partenarya lo nivo rezyonal, ki mannyer nou travay ek Moris, avek COI, avek IORA, ki nou kapab partaz bann lekspertiz, ki mannyer nou fer antre en partenarya avek bann kominote enternasyonal, sa bann bilyoner, milyoner ki annan ki kapab kontribye atraver sa nouvo fason finansman model pour nou kapab fer sir ki nou reisi. So, i pa zis gouvernman, i en partenarya ki nou bezwen toultan mazinen ki koumsa. Me selman sa ki osi enportan ladan, i annan keksoz ki nou apel soutenabilite. E sa ki nou pe fer, fodre toultan i pran konsiderasyon soutenabilite. Sa ki nou pe fer la, i pa afekte kapasite nou zanfan e piti nou zanfan pour benefisye avek menm resours ler nou ferm nou lizye. Vwala, sa ti nou bilten pour ozordi swar. Zwenn nou lekip demen pour plis lenformasyon. Bonswar.